Prezidente Autoridade Munisípiu Dili rezigna an tanba iha dependénsia ba Ministériu Administrasaun Estatál. Iha mós informasaun katak Ministru Estatál hakilar Gregório Saldanha iha Primeiru-Ministru nia oin. Hafoin simu pose iha fulan Marsu tinan 2024, nu'udar Prezidente Autoridade Munisípiu Dili identifika irregularidade administrativa no finanseira, no husu ona ba Ministru Administrasaun Estatál atu halo auditoria, maibé to'o agora seidauk iha rezultadu. Iha mós razaun seluk ne'ebé halo Gregório Saldanha rezigna an, mak Autoridade Munisípiu Dili iha dependénsia ba Ministériu Administrasaun Estatál no la iha delegasaun kompeténsia tuir polítika nonu governu nian. Durante ha'u-nia mandatu, ha'u hasoru irregularidade grave sira iha prosesu administrativu, inklui falsifikasaun dokumentu no prosesu sira ne'ebé duvidozu. Preokupante liu maka situasaun iha servisu rekolla lixu manuál, ne'ebé identifika tinan ida halakon osan, mais ou menus, osan Estadu, mais ou menus, ami kalkula dólar millaun 1, tinan ida, prejuízu ba Estadu. Dadus sira-ne'e fasilita husi relatóriu sira, ha'u la hetan dadus ne'e, la inventa dadus, ne'e fasilita husi relatóriu sira, rejistu sistema automátiku TIBAR nian, no evidénsia fotográfiku no videográfiku husi fulan Agostu tinan 2023 to'o Agostu 2024, tinan kotuk 23, 24. Foin loron hirak liubá, Sua Exelénsia SEATOU konfirma rasik, wainhira halo verifikasaun surpreza ba kamioneta tula lixu sira. Uluk ema hatete, kolega sira la fiar, mas depois verifika katak afinal das contas, loos, kamioneta halai taka ona, mas klaran mamuk hela, la iha lixu. Ou iha, mas la hanesan regulamentu hatete ne'e. Rua, falta autonomia administrativu. Dependénsia demais AMD ba Ministériu Administrasaun Estatál, MAE, estraga kapasidade atu prepara didi'ak desentralizasaun podér lokál, tuir polítika governu da-sia nian. Portantu, dependénsia boot ne'e prejudika kapasidade preparasaun ba podér lokál nian, tuir polítika governu agora nian. Tolu, obstákulu ba realizasaun auditoria. Iha fulan Setembru 2024, ha'u husu ba señór Ministru Estatál atu halo auditoria ba servisu AMD nian, liuhusi karta ne'e. Maibé auditoria ne'e foin hala'o, hahú la'o iha Dezembru. Imajina, Setembru ha'u husu liuhusi karta, atendimentu ba halo auditoria ne'e presizamente Dezembru. To'o agora, ha'u seidauk simu informasaun ruma kona-ba ninia rezultadu. Situasaun ida-ne'e fó impaktu no trava implementasaun medida korretiva sira ne'ebé urjente. Haat, desizaun unilaterál no falta koordenasaun. Intensaun atu transfere unidade Project Management Unit, ka PMU, husi AMD ba MAE, prejudika ami-nia kapasidade atu superviziona teknikamente servisus limpeza urbana nian. Piór liután, MAE halo estensaun kontratu empreza limpeza sira sein konsulta uluk ho AMD. Prontu, antes ne'e munisípiu Dili maka iha auditoria, halo jestaun, supervizaun ba kompañia sira halo rekolla lixu ne'e, manuál sira-ne'e, mas ikus fali foin daudaun ami la hatene ida-ne'e. La iha informasaun kona-ba ne'e, mas kontratu estensaun ne'e la'o tiha ona. Ida-ne'e hamate esforsu sira ba melloria no prejudika ijiene no saúde públiku sidadaun Dili nian. Lima, konflitu kompeténsia. Diresaun Jestaun Merkadu no Turizmu, ou GMT, ne'ebé hala'o servisu munisipál nian, tuir loloos submete ba Autoridade Munisipál Dili, maibé infelizmente, SEATOU maka kontrola loroloron, hodi atua ho violénsia hasoru vendedores ambulantes ka komunidade kiak sira ne'ebé hela iha espasu públiku ho sira-nia sasán. No ita-boot sira haree rasik. Gregório Saldanha mós rekoñese katak Ministru Estatál hakilar nia iha Primeiru-Ministru nia oin, maibé klarifika katak ida-ne'e la'ós razaun prinsipál hodi rezigna an. Hakilar malu ne'e, ha'u toman tiha ona, la'ós tanba ida-ne'e. Ha'u lee, ita-boot rona ne'e, la'ós tanba ida-ne'e. Ne'e problema líder ho ninia bawahan. É normál, ne'e? Desde ke la halo ho, la iha étika, ne'e? Buat hotu la di'ak, la'ós problema ida-ne'e. Ne'e ki'ikoan liu, meskiñu liu, ne'e? Buat hanesan ne'e, iha ita-nia relasionamentu individuál, mamane, Ne'e akontese baibain ne'e, la'ós tanba ida-ne'e. Hafoin simu pose nu'udar Prezidente Autoridade Munisípiu Dili, iha loron 1 fulan Marsu tinan 2024, Gregório Saldanha identifika problema oioin iha Dili, hanesan violénsia entre joven, falta kampu traballu, lixu iha Dili laran, falta jestaun ba semitériu públiku, falta planu urbanizasaun, falta jestaun ba jardín no espasu públiku sira, jogu no prostituisaun ne'ebé buras iha Dili, no Estadu hahú lakon patrimóniu Estadu nian, no rastu istóriku funu nian. Ekipa kobertura, GMN.